Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab tau txais koj los saib kuv cov video lossis kuv daim video nyob rau daim peb no, muaj lub npe hais tias ntsib kwv tij Hmoob Xyooj nyob thoob Nas Mis daim peb. Nej cov uas twb ho caum caum kuv ua ntu zus los daim ib mus rau daim ob ntawd lawm ces nej yuav paub hauv paus hauv ntsis hais tias yog kuv hais li cas. Zaum no nej yuav los mus ncav rau daim peb zaum no lawm. Tiam sis nej cov tshiab tshiab uas nyuam qhuav los nkag li no, nyuam qhuav los tshawb pom tau xwb no ces nej yuav tsis nkag siab hais tias xyov yog kuv tham dab tsi lub paus lub ntsis mus ho los mus xaus rau qhov ntawm no no. No ces thov caw nej mus saib kuv daim ob, daim ib thiab daim ob tuaj mus na, sau lub npe hais tias ntsib kwv tij Hmoob Xyooj nyob thoob Nas Mis daim ib thiab daim ob, sau ib yam li ntawd na. Es nej mus tshawb saib nej thiaj paub hauv paus hauv ntsis hais tias zoo li cas thiab muaj qab hau los tsis muaj qab hau li cas no nawb mog. Yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no mus ces kuv coj nej mus saib daim video uas kuv thaij ntawm no ces lub sij hawm no ho yog kuv thaij lawm. Thaij ntawm cov niam tsev lawv tab tom pib muab tej me txuj lom txhia lej txhia xwm coj los tu tsaug thiab ib co niam tsev los mus muab cov nqaij npua tsuav, ces yuav muab nws kib kib xyaw tej me nqij daus ub no kom tsw tsw qab ces mam li tso dej rau. Ces yuav ua rau kom qab tshaj plaws lossis tsw qab tshaj plaws, es yuav muab ntses cov fawm noj li noj fawm toj siab tej ntawd es kom qab qab tshaj plaws li no. Nej yuav los mus saib qhov ntawm no nej thiaj pom hais tias zoo li cas nyob rau hauv thiab. Thaum uas tom qab ntawd no ces noj lawm no ces kuv los muab cov kua ntawd ntse cov fawm. Kuv hais tias kom cov niam tsev hauv ib tug ua, tab sis lawv hais tias kom kuv ua tus los mus daus hlab rau lawv cov fawm lawv noj rau lub tais rau lawv noj. Vim kuv yog tus los mus ua rau lawv noj ces kom kuv ua tus hais cov kua ntawd rau lawv lub tais es lawv thiaj li qab siab noj no. Yog li ntawd peb kuj ua txhua yam los mus ncaj ncav kiag rau cov me tub me ntxhais uas mus kawm ntawv los noj su rau tom vaj tom tsev no. Vim kuv yeej teeb tseg hais tias ua ces yuav tau ua kom ncaj lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau noj, es kuv lub me siab thiaj li kheev thiab thiaj li ncaj ncees rau tej laus tej hluas tej me nyuam yaus tib si no. Yog li ntawd thov caw nej soj qab saib daim video uas noj fawm ntawm no txuas ntxiv mus. Tom qab ntawd kuv mam rov qab los ntsib nej. Nyob rau lub nroog los yog lub zos los lub nroog thoob Nas Mis na. Es wb lug ntawm no wb lug ntsib cov kwv tij Hmoob Xyooj ntawm no yog Hmoob Xyooj Hmoob Leeg hab. Yog li ntawd hnub no peb muab qhov fawm ua si ua ke rau ntawm no na. Ntawm no yog ib co nam tsev, kuj tab tom muab cov txuj lom hov khu hab txhem hab cov tshuaj nqaj los muaj. Yog li ntawd peb yuav noj fawm ua si hnub no na. Ces kuv hu li no, tus ntawm no yog ib tug phauj na. Tus no ib tug phauj Hmoob Xeem Xyooj lawm, nws tus nyaj lawm na tus no na. Ces li no ces yog ib co tub cov nyab los yog cov nam cov txiv cov kuj laug yawm laug tib si na, puag lub tsev no na. Zoo siab ntau na. Ces kuv, cov no yog cov puab txhais suab txhwb hab tej hov nyob rau ntawm no na. Has tas yog li cas rau li cas no. Sawv dlawg tuaj sib pab pes ntu li no, sawv dlawg ua tau lom zem hab muaj muaj cem kawg nkaus li. Yog li ntawd tam sim muab cov tshuaj txhwb hov txhem hab peb yuav ib plag no peb yuav muab ua noj, peb yuav noj fawm noj nuav na. Tsis ua caag li os. Tsis ua caag, peb noj peb noj seb puas qab na. Ces tam no tej me nyuag nyob li nuav hab ces peb no ces yog cov nam tsev cov nam tij nam ntxawm tib si hab. Puab txuas nqaj lawm, peb cov nam tsev no mas keej thib ib lawm. Puab hla nqaj puab sib pab heev li, tug hla tug tsuav tib si kom tau sai hab. Peb yuav muab coj mus kib xyaw cov qij cov dlog ces peb muab coj lug ua kua haus na. Ntshe yog peb cov fawm na. Ua tsaug ntau, ob tug txuj kev hlub luj kawg li, ob tug lug pum peb txom txom nyem, ob tug tseem npaj peb noj mas peb zoo sab kawg li. Tsaug ntau. Tsis ua cas li os, yog muaj txuj hmoo hab yog tas lwm zaj lug tau mas rov qab lug na, rov qab lug yuav lwm yam peb noj na. Ces pem no yog peb cov nam tsev hla nqaj sib pab ua tej no peb noj. Li no na, peb kuj lom zem kawg nkaus li hnub no hab. Ces puab nyob tej vaj tej tsev zoo li no, puab tej tug kuj tseem nyob cov tsev vov nqeeb, cov kuj nyob cov tsev vov nqeeb puas li no hab. Ces kuj yog zoo kawg nkaus li lawm hab. Ces zoo li no na, ces peb muaj Ob peb pab peb pawg nyias nyob nyias qhov, nyias ua nyias tej num li no na. Ces kuv ho coj peb mus ncig rau peb cov kws pos yawg los yog txiv neej rau peg nuav na. Nyob zoo. Ces kws phooj ywg kuj sib tham no no hab, kuj nyob ntawm rab qab no tsis muaj, chaw kuj tsis kub lawm hab. Kuj nyob tau laj laj khav hab, yog has tas nyob qab no ces tsis kub lub cav lawm na, mas sib nraum tau na, sib nraum heev na. Rau qhov tas cov nyob ya sau nruab ntug sau mas koj mus saib puab cov nkauj nkaum mas tsawg tsis ntau ntawm cov kws lub fais no hab xwb ne. Lub cav ntawd has tas thaum muaj lub nyob hoom lus li ntawd ces paub ua ntej lawm. Nws paub ua ntej lawm ces nws sib zam nws tu sab los tu twg ntawd lawm. Rau pem nuav ces yog kuj yog vaj yog tsev ib yam li hab, puab nyob tau zoo kawg nkaus li na. Zoo kawg nkaus li lawm hab. Os, tsis tau tshaib, nws txhob npaj mov, nws txhob npaj mov ces. Tsis cog li tsis npaj li os. Ua yuav puas chawj los mas. Tsis nco qab, mej tus kwv tus hu cas no? Koj tus quas yawg hu cas? Toog los? Toog los? Tsis tau muaj npe laug los? Tsis tau muaj npe laug li. Tau muaj cov las mas. Ntev ntev os, twb muaj 17 18 xyoo tab sis wb tsis tau npaj tau li. Yog, ok. Tsis ua cas mas. Ua li hov mas. Luag nyob zoo. Nyob zoo, tus no yog leej twg hab? Kuv yog nws tus muam. Koj yog tus muam. Kuv yog Nkauj Muaj Xyooj. Ces koj yog lub tsev nuav puab tus ntxhais. Ok, zoo los. Qha qha txhob paub na, twb tsis paub li hab lawm, twb coob tug ces. Los zoo kawg ntawd na. Ntawm tab tom ntaus kua nqaij na, coj los hlab fawm noj na. Yeej qab kawg li ntag. Cov niam ntxawm niam hlob, cov kwv cov tij sawv daws kuj tuaj yam lom zem saum npo na. Lawv kuj muaj kev zoo siab txais tos ob tug kuj zoo kawg nkaus li thiab. Tam no tav su lawm, me nyuam tshaib plab me nyuam quaj quaj na. Tsau muab txuj lom tsau na. Tais los cug, muab qhov nqaj tso ko. Peb mus saib cov me nyuam noj fawm na. Tus me me aiv sab tod los tshaib tshaib plab lawm thiab. Tsis qab thiab, nej noj fawm. Tsis qab los lam noj na. Vim hais tias qhov no yog kev sib ntsib noj fawm ua si xwb na. Peb noj, nej los ua zaub ua mov rau peb noj los ua fawm peb noj qab kawg. No lwm zaus peb tau noj dua. Tsis no na. No nte. Nte los xais na. Tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab uas nej tseem siab ntuj ntev los mus saib tej yam li no txog kev noj kev haus lossis ua cov fawm no los rau lawv noj li no. Zaum no kuv ho yuav los mus tham txog ntawm qhov hais tias hnub no tom qab ntawd peb noj fawm tag lawm ne ho ua li cas thiab. Thaum peb sawv daws noj fawm los zem xauv npo li no tag lawm ces ib txhia nyias kuj mus nyias vaj nyias tsev tag lawm thiab, tiam sis kuj tseem tshuav ib txhia thiab lawv kuj nrog kuv nyob tham pem ntawd ua ke ntev ntev ib hnub nkaus li. Tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm kuv tus kheej, kuv yog poj niam ces kuv kuj nyob ntawd muaj cov niam tsev coob coob nrog kuv tham tham kawg nkaus li. Ces kuv tus txij nkawm hais tias kuv puas tau xav mus tos hotel, mus da dej lossis hloov ris tsho tej no, ces kuv hais tias kuv xav mus thiab, tiam sis lawv coob coob li no nyob nrog kuv ces kav liam, yog kuv mus lawm ces tsam ho tus ncuav txoj kev nyob ua ke li no lawm thiab. Ces kav liam, koj mus koj, koj mus tso ib me chim koj mam rov qab tuaj es neb mam tuaj tos kuv xwb no ces tus tub tsav tsheb thiab kuv tus txij nkawm nkawd txawm mus rau tom hotel lawm. Nkawd mus nyob tod so tod twb ib chim lig lig, twb yog twb pib tsaus ntuj zem zuag lawm nkawd mam li ho tuaj. Ces kuv yeej nyob ntawd ib hnub nrog cov niam tsev ntawm no li. Ces cov niam tsev ntawm no muaj tej tug kuj hais rau kuv hais tias, xav paub nej sab teb chaws Amelikas tiam nej ko es muaj dab tsi thiab dab tsi thiab koj puas kam qhia ib co lus Amelikas rau kuv rau peb, vim rau qhov peb kuj xav xav hnov, xav xav pom, xav xav kawm, xav xav paub kawg nkaus li thiab. Ces kuv kuj tau nrog lawv tham thiab qhia qhia qee yam lub neej nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no rau lawv thiab qhia txog rau qhov hais tias peb nyob qaum teb ntawm no ces muaj muaj snow thiab ne, ces kuv tau tham qhia txog lub caij muaj snow lawm peb npaj dab tsi thiab dab tsi los mus siv rau tej snow ntawd, thiab kuam lossis kuam snow tej ntawd yog li cas, ho puas muaj tsheb qhov twg, tsheb loj tsheb me tom tej kev kuam li cas rau li cas. Kuv kuj tham tej yam li no qhia pub rau lawv thiab hais txog tej kev uas muab ntsev los mus w rau tej kev ntawm no, tej vaj tej tsev, tej xais vaj tej ntawd los kuv yeej qhia tej ntawd rau lawv tib si thiab qhia ntau ntau yam raws li qhov muaj tseeb nyob rau qaum teb uas yus nyob ntawm no thiab los mus qhia txog rau lub caij ntuj so ne, me paj hmab paj ntaus hlav zom pes zaws tuaj, me nyuam ntsuab xwb xiab ne, yuav tau txiav nyom los tsis tau, ho yuav coj li cas ua li cas thiab. Qhia ntau ntau yam tej no, qhia tej cai teb chaws Amelikas no, tej kev lub tuaj ntog ntawm yus tej vaj tej tsev, tsis hais lub caij los snow lossis lub caij muaj ntuj so tej ntawd. Ces lawv kuj ho xav paub ntawm Amelikas lossis lus Amelikas tej ntawd tib si los kuv yeej qhia yam yooj yooj yim rau lawv lossis lawv hais tias lawv tsis paub ces kom qhia cov yooj yim rau lawv, lawv thiaj li kawm tau cwj tau no ces kuv kuj tham me ntsis qhia qhia rau lawv thiab. Ces peb cov niam tsev peb kuj sib xyaum sib xyaum hais lus Amelikas lossis hais cov npe es xws li peb yuav qhia tias xyoob ntoo hu li cas, rooj tog zoo li cas hu li cas, lossis hais rau koj, kuv hais rau koj es kuv yuav hais li cas, koj hais rau kuv es hais li cas, tej yam li no peb sib qhia mas txaus luag kawg nkaus li, peb sawv daws luag luag lom zem ib hnub xauv npo thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws lawv coob coob ces lawv nrog kuv tham ces kuv ib leeg xwb ces kuv yog tus tham ntau ntau rau lawv vim rau qhov hais tias lawv coob coob ces ib leeg ob peb los ib leeg ob peb los thiab nug nug ub nug no ces kuv tham tham ib hnub ntawd nkaus na. Ces thaum ua ntej ntawd ces kuv lub suab mas yeej nrov li tam sim no kuv lub no li os, yeej hais tau lus nrov nrov yeej zoo zoo li qhov nej pom pom hauv os. Ces kuv tham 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 ntawd ces tsaus ntuj zus na, tsaus ntuj zus ces kuv lub suab txhaws zus txhaws zus txhaws zus lawm na, ok, txhaws zus txhaws zus lawm ces ib chim tsaus ntuj kiag ces Kuv lub suab ces txhawm kiag lawm, kuv hais ces tsis nrov li tam sim no lawm na, nrov yau yau, nrov tau txhawm qa ho hais tau yeej tsis nrov li lawm, sib zog npaum twg yeej tsis nrov li no, ok. Ces lawv hais rau kuv hais tias lawv thov txim ntau ntau uas lawv zoo siab dhau lawm lawv nrog kuv tham es ntshe kuv muab tham heev dhau lawm kuv lub suab thiaj li txhawm thiab no na yom. Lawv hais li ntawd rau kuv ces kuv hais tias tsis ua li cas, ntshe nej ho tsis hnov kuv hais lawm xwb ho yuav kom nrov nrov li tag kis no thiab nag hmo ces tsis nrov lawm. Tab sis kuv yeej tsis muaj qhov es hais tias mob taub hau lossis txhawm ntswg lossis txhawm qa mob qa hlo li cas li, kuv yeej nyob kuv zoo zoo li no xwb, cus plaws li no xwb, tiam sis tsuas yog hais tias txhawm lub qa xwb. Ces lawv kuj nrog kuv tham tham, peb kuj tham tham txuas ntxiv ntawd mus thiab. Ces thaum uas kuv tus txij nkawm ntawd nws tuaj na, nkawd yuav rov qab tuaj tos kuv twb lig lawm na, ces kuv hais rau nws hais tias kom nws yuav li kuv tsis nco qab los xyov pes tsawg pob peb vam rov qab tuaj no. Vim rau qhov hais tias muaj ob peb tug niam tsev tuaj tom qab no lawv tsis tau peb vam ces kuv lub siab tsis kheev thiab kuv nrog lawv tham tham thiab nug lawv hais tias kuv yeej cwj tsis tau nej lawm thiab, es nej leej twg leej twg puas tseem tsis tau muaj peb vam tej ntawd na, kuv tsis tau muab rau nej no na. Ces lawv tus puav hais tias yog kuv, kuv tsis tau, kuv nyuam qhuav tuaj pom koj li no li no xwb no ces lawv cov niam tsev uas ib txwm sib sib paub ntawd los yeej hais tias yog mas, tus no ces nyuam qhuav los tim teb los xwb os, tsis tau pom koj es hnov hais tias koj tseem nyob ntawm no thiab no es nws kuj xav tuaj saib peb thiab lom zem nrog peb thiab no. Ces kuv thiaj li hais kuv tus txij nkawm yuav tau ob peb pob peb vam rov qab tuaj, ces kuv thiaj li ho muab faib rau lawv lawm thiab. Ces peb thiaj li nyob nyob li ntawd twb lig lig lawm na, lig lig ntshe twb yog ze 10 moos tej ntawd lawm, 10 moos tsaus ntuj tej ntawd lawm. Ces peb thiaj li ho yuav los mus rau tom hotel vim rau qhov tag kis ces npaj yuav sawv kev los rau 52 lawm no. Ces yog li ntawd lub sij hawm kiag uas wb los mus nkag rau lub tsheb ntawd mas lawv mas nco nco wb dai dai siab mas tej tug quaj dai lias thiab tham txog txoj kev hais tias cas yuav nco neb lossis tshua neb ua luaj, neb mus lawm es yuav ua cas nco neb tshua neb, neb siab zoo zoo es neb nim los yuav ua tej no tej no rau peb noj li no. Tseem xav xav nrog neb tham kawg es neb mus lawm es yuav ua cas nco neb tshua neb. Tham tham li no ces nws quaj dai lias rau yus thiab yus hlub hlub lawv kawg nkaus li ua tsis tau li cas. Kuv hais rau lawv hais tias nej txhob quaj mog, wb twb tsis yog neeg tseem ceeb, twb tsis tsim nyog qhov nej quaj npaum kog rau wb, wb twb tsis tseem ceeb os, wb yam li nej xwb, tsuas yog tias wb los saib nej xwb es nej txhob quaj lawm wb saib thiaj kheev no ces quaj quaj dai lias lub me tsheb yus twb nkag rau hauv ib nrab los tseem tas zog cev tes ncuv rau yus quaj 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 kawg nkaus mas zoo li es yus yeej tsis xav sib ncaim lossis zoo li uas yus yeej dai dai siab rau lawv thiab, tej zaum ntshe lawv ho dai dai siab rau yus thiab. Lawv los lawv kuj hais tias lawv dai siab rau yus tshaj li thiab no na, ok. Ces ua ua li ntawd ces tsaus tsaus ntuj li ntawd los peb mam ua ua li ntawd ces mam li tau mam tso tseg kiag ces muab dua rhe kiag tseg ces kaw kiag lub qhov rooj nrov poog ces tus tub tsav tsheb nws tsav kiag tsheb los lawm ces lawv nyob ib paib me nros ntshis coob coob tom no saib saib wb lawm xwb, tab sis tsaus tsaus ntuj los yeej pom tsawv tsawv hais tias lawv nyob li cas rau tod thiab lawv ib txhia uas muaj teeb los twb tsom teeb thiab mas ntxim hlub kawg nkaus li. Twb tsis yog lawv tshua wb xwb os, wb los lub me siab yeej dai thuam nco nco tshua tshua lawv kawg nkaus li thiab yus xav hais tias ua li cas yus ho yuav los ua ib vuag li no rau lawv ua txoj kev nco thiab no na yom. Tab sis mas lawv peb tsoom Hmoob sawv daws, yog nej leej twg lub siab xav ib yam li kuv xav no, nej mus pom lawv cov txom txom nyem li ntawd nej hlub hlub na, ok, nej hlub hlub kawg nkaus. Nej lub siab yeej tsis khuv hais tias yuav tsis muab rau lossis yuav tsis ua rau na, ok. Yog nej xav li kuv xav xwb os, ces kuv yeej xav li ntawd kuv hlub hlub kawg nkaus li na. Wb li wb tsis yog neeg muaj nyiaj na, wb txom txom nyem kawg nkaus li os. Wb yog ib khub txij nkawm uas txom txom nyem kawg nkaus li thiab wb twb tsis muaj nyiaj, tab sis tej me nyiaj txiag nqa tiam no mus ces pauv tau tid ntau zog, ces thiaj li ho tau siv me ntsis li ntawd xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Nej ho hnov kuv qhov lus no lawm los nej ho tsis txhob luag thiab ho tsis txhob thuam thiab hais tias yog Hmoob Meskas ruam, Hmoob Meskas thiaj li los ua li ntawd, lossis cov nyob tim teb chaws Amelikas tiam no ho txhob thuam txhob hais tias cov nej ob niam txiv Hmoob Meskas ntawm nej, nej yuav ruam ua luaj, nej yuav mus muab nej tej niag nyiaj coj mus w rau tej niag Hmoob tid lossis coj mus pab tej niag Hmoob zoo li ntawd. Nej txhob xav li ntawd rau wb thiab txhob thuam wb li ntawd nawb mog. Txawm yog hais tias nej ho yuav thuam yuav ua li ntawd los nyob ntawm nej xav xwb, tab sis wb tsis yog neeg muaj nyiaj, wb txom txom nyem, wb mus los wb twb tsis yog tias coj mus w thoob teb thoob chaw rau tid na, wb mus rau tej lub zos tej qhov chaw, tej lub zos uas txom txom nyem kawg kiag es yus yeej pom ntsoov hais tias yus mus pom kiag tiag tiag hais tias yeej txom nyem tiag tiag npaum li cas npaum ub npaum no, es yus twb nqa tsis tau tej me khoom mus pub lawv na, es tsuas yog yus lub qhov ncauj mus hais zoo thiab mus nrog lawv tham kom lawv kaj siab xwb, es yus tshuav tej nyuag khoom me me ais li cas los yus muab rau tej me nyuam yaus li ntawd xwb na, es twb tsis yog muaj dab tsi npaum ub npaum no rau luag. Qhov zoo tshaj plaws ces yus tsis muaj dab tsi rau luag los yus lub ncauj lo lus zoo hais rau luag ua rau luag kaj siab, thiab ua rau luag paub pom qab zoo yam dab tsi uas ua rau lawv pom kev dav thiab rau lawv paub ntau, lawv kaj siab ua neej, zoo siab txaus siab ua neej. Txawm lawv txom txom nyem los yus tham tham qhia qhia rau lawv, mus rau lawv leej lwm tus lawv haiv neeg txoj kev txom nyem tshaj yus no ces yus ua, yus hais li ntawd ces lawv kaj kaj siab tuaj ces lawv zoo siab xwb nawb mog, es tsis tas yus muaj ib thooj ib pob rau lawv na. Mas peb cov Hmoob Amelikas los tsis txhob thuam wb ob niam txiv li ntawd thiab, ho nej cov Hmoob Nplog los ho tsis txhob hais tias ruam li yav tag dhau los nej pheej thuam hais tias, muaj ib txhia Hmoob Nplog pheej thuam hais tias Hmoob Amelikas ruam no na, nco ntsoov hais tias peb tsis yog ruam na, peb yeej ntse ntse kawg mas, peb ntse ntse peb paub paub hov hais txog tej kev es li nej tham tham nej xav xav ko xwb, peb tsis ruam, tab sis vim yog peb siab zoo zoo xwb. Tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yog teb chaws zoo, teb chaws vam meej, luag muaj txoj kev hlub dav dav thiab luag siab zoo zoo, luag nom luag tswv siab zoo zoo, peb thiaj li coj tau tus cwj pwm zoo li luag, peb thiaj xav yam luag xav, txawj xav pom kev deb kev zoo kev vam meej thiaj zoo, thiaj txawj xav li lawv xav xwb. Kom nej nco ntsoov hais tias Hmoob Amelikas ruam, tab sis nej nco ntsoov hais tias yog vim li cas luag teb chaws no thiaj vam meej tshaj, vim yog luag muaj txoj kev sib hlub, txoj kev sib fwm, luag tsis ruam, ib tug tsis thuam ib tug thiab. Nej nco ntsoov hais tias yog vim li cas teb chaws Amelikas no thiaj li yug tau ib co nyiaj ntau ntau pub rau peb tej niam tej txiv tej laus tej muaj mob muaj nkeeg na, ho tau cov nyiaj los mus, lawv ho muab tau cov nyiaj los mus pub rau cov neeg ntawd noj na. Ok, ib qho yog txoj kev pab thiab ib qho yog los ntawm txiav cov nyiaj uas peb ua hauj lwm no mus pab rau na. Ok, ces pej xeem teb chaws Amelikas no cov neeg ua hauj lwm coob coob xwb na, ces cov nyiaj es txiav ntawm peb no mus no, nom tswv txiav ntawm peb cov nyiaj no ib txhia mus pab mus pub rau cov neeg ua hauj lwm, cov neeg muaj mob muaj nkeeg, cov neeg laus nyob hauv tsev es ua tsis tau tej ntawd es tau nyiaj noj na. Ok, lossis cov neeg txom nyem na, tej me tub ntsoj ntxhais ntsuag na. Ok, ces nom tswv pab ib qho thiab ho txiav peb tej nyiaj mus pab rau thiab no ces luag teb chaws thiaj vam meej, luag thiaj li tau kev dav taug, luag thiaj li noj qab nyob zoo, lossis luag thiaj li txawj sib hlub es muaj txoj kev sib fwm, txoj kev dav es vim yog nom tswv hlub thiab nom tswv muaj lub zoo tswv yim los mus qee cov nyiaj sib pab ncig mus mus los los li no rau pej xeem teb chaws Amelikas ntawm no na. Ok, ces yog nej pheej xav hais tias peb Hmoob Amelikas ruam xwb ces qhov no nej thiaj li tseem tsis tau vam meej niaj hnub nim no, txawm nej tus kheej kiag los thiaj tsis vam meej, txoj kev hais lus zoo, txoj kev coj zoo thiaj tsis vam meej qhov no na. Ok, es kuv qhia rau nej paub tseeb li no, txawm yog hais tias nej leej twg yuav hais li cas rau peb cov Hmoob Amelikas ntawm no los peb tsis quav ntsej, tsuas yog hais tias peb tau lub niag npe phem hais tias nej hais tias peb ruam no xwb, tab sis mas tej ntawd tsis mob peb li nawb mog. Tej ntawd yeej tsis ua cas rau peb li vim rau qhov hais tias peb tsis ruam. Yog peb ruam, peb yeej mus khwv tsis tau noj tsis tau haus, peb yeej tsis txawj tsis ntse, peb yeej mus ua tsis tau hauj lwm rau luag, peb tej me tub me nyuam los yeej tsis txawj tsis ntse, ok, peb yeej tsis muaj tus kawm ntawv siab, ok. Tiam sis peb tsis ruam, peb cov Hmoob Amelikas ntawm no peb ntse ntse, peb yeej paub paub kawg li os. Tiam sis yog peb lub siab zoo raws nom tswv xwb os. Nom tswv coj dav coj zoo ces peb cov neeg tiam no ces feem ntau yeej coj dav coj zoo na. Tsis yog peb haiv Hmoob xwb os, tiam sis txhua txhua haiv neeg nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no ces yeej txawj hais lus, yeej txawj siab, yeej txawj loj txawj dav tshaj li na, ok. Li cov sab ntuj qub qab, tsis hais txhua txhua haiv neeg sab ntuj qub qab li no, ok. Ces yog li ntawd yeej pauv lawm ntau, yeej coj zoo lawm ntau na, ok. Tsis tag li ntawd xwb, nej nco ntsoov hais tias nej cov Hmoob Nplog tias nej ib txhia na, ok, lossis feem ntau pheej cem cem peb cov Hmoob Amelikas ruam na, ok. Kuv xav hais tias nej cov uas tsis tau kev hlub los ntawm Hmoob Amelikas tej zaum nej chim chim siab nej thiaj li cem xwb, ho tej txhia nej ho twb tau tau kev hlub xws li nyiaj txiag khoom ub khoom no los nej xav cem, nej vim yog nej lub siab tsis tau tawg, nej lub siab tsis loj tsis dav tsis tiaj tsis tus li teb chaws Amelikas no ne, ces nej tau yim ntau tau yim tau ntau li nej yim xav cem Hmoob Amelikas ruam xwb, nej tsis pom Hmoob Amelikas tus txiaj ntsig no, ok. Nws muaj ob qho rau nej cem xwb na. Ib qho ces nej tsis tau txais txoj kev hlub los ntawm nyiaj txiag ces nej npau taws nej cem nej thuam Hmoob Amelikas xwb os. Ib qho ntxiv, qhov thib ob ces yog nej ntxias Hmoob Amelikas nyiaj noj ntau ntau thiab nej xav hais tias nej ntse lawm es nej yuav ntxias kom tau Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas ruam, ok. Qhov ntawm no nws tsis yog nej ntse es peb ruam, tab sis qhov ntawm no yog nej lim hiam es peb siab zoo na. Yog yus muab hais los poob rau txoj kev npam no ces seb thaum kawg leej twg yog tus npam na, ok. Es kuv tsuas tham li rau nej paub xwb mas tsis hais leej twg hlo li na, ok. Es kuv qhia rau nej paub li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv qhov video hnub no. Tej zaum nej kuj pom kuv tso tso YouTube tej ntawd tawm, nej kuj nyeem tsis tau twv tsis tau hais tias kuv lossis kuv tus txij nkawm wb yog ob niam txiv, wb yog hom neeg twg no yom. Tej zaum nej ib txhia kuj ho paub tsis tau txog, ho tsuas paub hais tias yog phooj ywg nyob hauv YouTube no xwb, tiam sis ho tsis paub hais tias wb ua zoo li cas tiag tiag thiab. Nej ho hnov los pom tej no lawm thiab no los nej thiaj li pom thiaj paub hais tias zoo li cas. Wb yeej muaj tej video no ntau cia, wb los tim ko tsheej xyoo los yeej thaij tib si zoo cia, yog kuv tsis tau xav muab tso xwb, yog kuv muab tso ces nej yeej pom mas. Wb yeej khaws tej no ua puav pheej zoo cia es yus thiaj li ib qho keeb kwm tseg rau yus hais tias yus tau mus rau teb chaws Los Tsuas lossis teb chaws Thaib, teb chaws qhov ub qhov no yeej muab thaij tib si tseg cia li no. Cov duab lossis cov video xyoo 2014 wb los los ntawd los thiab 2010 ntawd wb los ntawd los yeej muaj tib si na. Yeej tsis muaj video ntau tab sis duab muaj na, ok, rau qhov lub sij hawm thaum ntawd mas tseem ho ntxov ntxov heev thiab ces tsis tau muaj koob thaij ub no zoo yooj yim li tej xov tooj li ub li no tej ntawd thiab koob thaij los muaj cov thaij los yog ntxuav film thiab xwb na yom, ces tsis nyob rau hauv phone lossis tsis nyob rau hauv daim chips lossis daim USB rau yus siv yooj yim na. Ces nws tsis muaj nyob li no no ces thiaj li tsis muaj yooj yim xwb, tiam sis xyoo 2018 rov qab los no ces wb yeej ua tau txhua yam yooj yim na, ok, ces wb yeej muaj muab tej no tseg kawg nkaus li. Nyob nyob tom ntej no kuv mam li mam mam tso ib qho zuj zus rau nej zoo yam li uas lub lauj kaub plab qaib uas kuv mam li mam mam muab cov mov, cov zaub mov, cov hnyuv qaib ntawd dig tawm tuaj mus rau nej saib es nej thiaj li pom hais tias zoo li cas nyob rau hauv zuj zus no na, ok. Es li ntawd tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws zoo siab thiab ua tsaug uas koj tseem muab koj lub sij hawm muab nuj nqis tig los caum thiab saib saib kuv cov video tshwj xeeb daim ib los txog ntua rau daim peb ntawm no thiab. Yog li ntawd ua tsaug rau ib zaug ntxiv, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Taub Xeem Yaj, niam Zam Nplooj Xyooj, sawv daws nyob zoo.